Soner. Qeda. He. Hewnê to ame? Hewnê mi ame, çimkî mi qe hewnê xo nêguret. Canê mi kî qe ewro nêwazeno bixebit. Wey. Wele. E, mevaze ba. Mi bîna xo nêgureta, hewnê xo nêgureto, nîya têlewên. Ala vinde çaye? Nêzon ewro se be. Sonde hurêndîya to cayê to rind nêbîye. Hewnê xo çinay rê nêguretê? Cayê mi zaf çetin bî emşo. Doşegê mi zaf huşk bî. Başina mi zaf berz bîye. Soner. Ya, en mevaze. Çefê ma hurên der o. Ya de some meymanîye. Nafa some kotî, vaze ama, vaze. Heya bao, heya, qey hîn nîyo. Keyfê to, eşqê to ca der o, hurên der o. Hama ê mi nîyo. Mi rê ça hurên de nîyo. Şome, nêşome, nê rayê kamaxî nêqedînê. Ray zaf dûrî yê. Şome ewro hetê Palu. Sen vake ke vake. Some ewro Palu. Ma yerin ke some bao? Ala no Palo mintiqawo senîn o. Ez qe nêşîya. Tezê newe şon. Soner? Hey. Raştî ti qe nêşîya Palo? Nê xule, nêşîya. Nê, nê, ti şîya. Erê, çi wext şîya? Ama zaf de wes o. He, wes o. Ê rind. Ala ma vîneme nika. Bê şêr, bê şêr. Rakî, rakî. Çiqa weş vat ya ti. Ma se vajî? Çiqa rinde qesî kena ti ya. Heq rajî bo, Heq rajî bo. Heq to ma sera kêm mekero. Peki. Tim û tim ma nîya tê lewe de bime. Înşallah, înşallah. Serê serê, înşallah bira. Ma va ke araba de şome Palo, hînî yo? Ameyme Palo. Amayme Palo, rindekîya Palo pê ma de asena. Namê to rê va zaf rindek a. Heqetîna kî zaf, zaf rindek a. Nika se bikeme, şome dewanê Palo, hînî yo? De hadi şêrî. De hadi. Apo! Bê, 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 apo, bê, kerem de bê. Ap uza vine de se bikir nika. Madem daxê duman der. De loy loy, de loy loy. De loy loy, de loy loy, kibar yarim. Burada şana, şana ile şaban yok. Ero, cinî rind gerena, kêneke gerena? Kêneke rind. Nasıl konuşuyorsun, konuş. Tirkî zonena? He. Zazakî zonena? He, Kürtçe zonena. Ha, tamam. Ma Almankî? Almancı diye. Ma bi xêr dî. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Sağ olasın. Allah razı olsun. Ez anîya lê to de ronşî? He. He? Kaleka to de, kişta to de. Roş kişta. He. Se kenê, rehet ê? Oğlum, Allah razı olsun, berham. Ti se kenî, weş? Weşîya to, Allah razı bo. Ti kum a, namê to çiço, ma to nas bikerîme? Namê mi Resul. Ap Resul. Ha. Heyat se derbaz beno, roj se derbaz benê? He? Da, ma vîyarnên, çok şükür Allah'a. Roj bi roj vîyarnena. He? Roj, roj vêrena. Roj, roj vêrena. He, oğlum. Peki ti hatan nika se kerd, çi kar kerd? Gar to, ula gar çinî, gure dîna çira qedîyo. Gurîyê dinya nêqedîno. Nê, karê dinya hetan roja merdene kî nêqedîno. La, înî yo? Ha, işte ama. Raşt a. Peki Ap Resul? Ya. Domanê to estê? Lajê to estê? He. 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 Çand tenê estê? Di tenê. Di tenê? He. Çênê? Kêney ponc tenê. Kêney ponc tenê. Ma kêne qey nêvana? He. Ê ke ewlad nîyê? He, yî ewlad la, qey ewlad nî? Allah to rê verdo, keder ci medero. Berxudar, Allah razı. Peki lê to der ê yan zî tever der ê? Teveray. Teveray? Ya. Dûrî yê? Qoncon di. Kovancılar derê. He. He. Peki ti şona lê dina yena? Yena, yenî, gege yenî. Ge şona ge yena. He. Ê kî yenê? Gege yenî ma. Ê, şikir Allah'a. Çok şükür. Peki çi kar gure genê? Kar gure çi da yê xo. Kar gure xo. Ma de ana tiyat. Gure dünya işte ana. Hêgan, mêgan, baxça, maxça vêrena işte. Ma sekin. Ap Resul? Ha. Ti çand serrî ya? 70 serre herhalde beno. 70 serre beno. Ha. Peki ez wazen pers bikerî, 70 serr însan emro xo derbaz kerd. Ya. Nîyadoxanê ma rê se vana, yanî hayat se derbaz bî? Da hayatê xo ma çi ra ma ana dîna. Çi dî? Gurê dîna ra, kar dîna ra işte ana çi peş. Çi Allah, çay çi nasto. Feqîrîye, hesirîye. Allah. Zaf bî hînî o demanê verî. La, la, ora verî feqîrî hesirî la se en zaman, en zaman, en zaman, o zaman yok mu? Peki ez xatirê xo wazen? Oxir xeyr bo. Vatena to mi ra esta? Nê. Çîyê wazena? Nê, Allah razî bo. Allah to ra zî razî bo. Destê xo bide mi. Bimane weşîye de. Allah to de bo, Allah to de star bo. Hadi, xatir bi to. Ma bi xêr. Xêr bun de bi. Îbrahîm, se kena, wes a, rind a? Weş ba, ti zî hala xêr mes. Xoce vajî, bira vajî, ez to rê bira vajî. Estağfurullah, ti zî waya. Xoce mevajî. Tabii. Şima se milê dewe, ti milê dewe ya? Ez malay dewe. Ez şeş serrî ke atiya. O, kuên serrê hotun 1 Mayıs ra pey. Ez ina dewa cor ra, Argat ra. Dewe ra has kena ez vajî. Ey, dew rind a, işte abi. Miletê xo jî rind o. Milet ez hola. O, yanî ma va dar, bir işte tuyî bonî pêr tuyerî. O, cayîz müsait, bo şehir ra nîzdîya do. Nimê dost Köroğlu mezasî. O, dan dost Zazakî ya. Zaten Zazakî ya. Vera vera tabii Zazakî ya ben vîn. Yanî Zazakî vîn nêbo. Vîn nêbo. Ma ney nêwazeme. Ziwanê ma vîn nêbo. Îbrahîm. Tabii îne mesela bo îne lîr înke ço Zazakî qal nêken. Pêr ma Tirkî qal kên. Ama pê bijê, ez ay bijêrî virara xo, keyna tu ya ez vajî. Evet. Keyna delal a. Ji xêr ama. Terlikê xo girdî ama ci rê. Terlik abla xo pay kerd. Ay, daha bir şey yoktu. Evet, kerdo. Terlikûne wa ho kerda pay. Wa pîl, tira pîl. Namê ci çik a? Namê Züleyha ya. Züleyha. Ha. Allah weşîye bidero ci. Allah razı olsun. Namê to xêr? Namê Yusuf. Yusuf, çima ser, sarî ser birayê mi. Dewe de çand keye estê? Ina do. Ya. Ina do 25-30 keye arasî. Ha. 25-30. Jêde çi nanê de, yanî darê çinay estê? Etya de rez esto, ma vajî ungur bena falan. Ungur. Xarpêt ke va, ungur yene ra însanî vîr. Tabii, ma etya de tüyêr zafî, mesela bu. Tüyê ci zafî estê. Ha, tüyêr. Mişmişêr estê. Ma vajî înke newe newe milet işte şeftalî ronenî, darbîn, sayêr estê. Endî her çî jêdîno ti vana ya. Tabii, etya. Simê milet bîyo ya. Ha. Ama rindik, rindik ke hên bîyo. Hocam, birayem, ez to ra xatir wazen. Evet. Vatena to esta mi ra. Xêr me selamet. Teşekkür ken şima, şima ameyî tîya. Ti kî wes û war be, Allah sima rê sitar bo. Aha, Zelîha xo bigê virara xo, Allah ci rê sitar bo. Aha. Xêr me selamet. Bak Züleyha. Hadi Züleyha. Bimanê weşîye de hocam. Eyvallah. Hadi xatirê sima. Apo Alî. Ha. Se kenî, rehet ê? Rahat a, çok. Durum senîn o? Hol. He? Hol o? Hemd sana Allahî rê. Eya, şikir Allahî rê. Enî serran gore hol. He, ti çand serrî ya apo? 84. 84 serrî ya. Maşallah. He. Peki emir ser derbaz bî? Hewl o işte. Erdîşa to ra bellî yo ke emrû weş derbaz bîyo. He? Hînî yo? Ma heşnayme ke Apo Alî ti zamanê çerçî bîya. Ez zaman çerçî bîya, ez amêne Karlıova, ez amêne Muş. Muş. Dew Muş pêro gêran. Pêro gêra? Ve Muş ra Kara suya Lak, şey, la ra ma vêrtên hêç Varto ser. Karasu ra derbaz bînî, nîyo? Tamam. Peki ti ama Varto kî? Hêç Varto amên ay dewon gêran işte. Apo Alî, ez to ra çî pers kerî. O ke amêne dewa ma, ew ke bastiq rotêne o to bîya? Ê de ez çilan ez amêne ma ardêne, me bastiq ardêne, aqit ardêne, tüy ardêne, me say ardêne. Wele ez hîn guman kena ke o to bîya ha. O ke ama dewa ma. Hama êno to vîrî ma. Waxt erdîşa mi çinî bî, waxt çinî bîya, ya. Gencî bîya. Ama yanî nay ra 20-25 ser avê bî. Apo Alî, êno to vîr ma ewkê to tirt, bastiqê to tirt. Ma dizdên kerdo xule. Ma heqa to werda. Heqa xo ma ra helal kena? Hoş helal şima ra, hoş helal. Ma o çax tabî doman bîme yanî, qij bîme yanî. Hînî yo? Ez hin yew merdum ez amên, eteram ez amên mi Muş pîyor dayn deynî. Deyn deynî. Dayn ez baz şîn mi top kerên ardên. De kom ki da, kom ki nêda. Dêr helal, seke. Kam ke nudo yanî helal kene heqa xo, nîyo? Allah to ra razî bo ma vajîme. Peki Ap Alî, yanî karê çerçîyênî senîn bî? Hol bi, hol ma îdare kerên, hol bi. Besî kerdin yanî? Pê îdare kerên, hol. Mi mal şar girotî ardê berî rotên mi, hem mi xo îdare kerên, hem aw merdim malî mi rotên. Allah to hol bi, hol bi, îdare ma kerdên. Nika kî pêro erebe vejî, her çî bîyo, ebi makîne. Erebe vijay, ma ay waxt erebe ma gayan, gayan. He, ebi gayan. Pey gayana gêrayn. Pey gaya gêranê. Ina dew mi ereba gay tepiştên mi berên pilon dew, a dew mi ca berdan, a ereba amên key xo, ma uca ra tepiştên yona mi berdên. Ya. Peki, wextê o çax weş bî yan zî nika weş bî? Ay wext hewl, a wext, mi a wext hewl bî. A wext hewl bî nîyo, weş bî xulay. Ez xatirê to wazen. Destê xo bide mi. Ju ap ha motor ser o nişto ro yeno. Apo! Bê, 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 apo, bê, kerem ke, bê. Ap uza vinet, ez se bikerî nika? Oo! Ala bê wer. Qapan ke, qapan ke, qapan ke. Ha. Şina kotî? Îşte, ez şin cit. Şona cite kena? Ha. Nika apo, namê xo sifte mi rê vaze, to rê çîyê van. Namê mi Mehmet Çiftçioğlu. Mehmet Çiftçioğlu, çima ser, sarî ser. Serê weş bî. Naye ra raverî cite pê çinay kerdêne, ti zona? Ez zon. Pê gawu kerdêne. Pê gawu ma cit kerdin. Ha, zê pê çinay kerdêne? Pê astoron cit kerdêne. Pê astoru kerdêne. Ha. Sifte virende eve gawu. Evet. Eve gawu cite kerdêne. Evet. Peki. To ra çîyê vajî. Vaj. Virende rind vî, nika rind o? Ver rind. Ha, verî rind vî. Ver rind. Ya. Eke xeyr bereket çin o. Hîr bereket qedîya. Evet. Hîr bereket qedîya. Evet. Key ke nî makînayî vejîyay. Ha. Ha. O siro însanatîye kî şî, hîr bereket kî qedîye. Evet, evet, evet. Evet. Hêgaya xo de ti gurîya, an jî hêgaunê sar de gurîna? Ez hêgan xo de gurîyan, hêgan şar de gurîyan. Hêgaunê sar de kî gurîna. To ra çêna pers bikerîne. Hêgaunê sar ke ti ramite, o siro eve peru sona an jî hên yanî bê pere? Merdimî zon. Dost bise, peron mazot donu, ona yabancı bise, dolum 30 kağıt. Dolum? 30 kağıt. 30 kağıt. Çitur vî? Par çitur vî karê sima? Rind vî? Par. Qezencê to hurên de vî? Ne, ne. Çi ne? Ne, ne. Esmer çi karena? Reçberê merda. Rençberên endî merdî te. Qe çîyê nêmend. Dewij honde ke tenge der ê, Allah ci rê sitar vo. Yanî se vajîme, se vajîme. Tey ordim kero. Vallahi se vajî. Apo Mehmet, teyna şîya hêga? Nê, ço nîşo hêga, yo amza mi şîyo hêga, şin dê nihon roman. He, nihe ramena. Mi hetîya rind benê? Ben. Sorunê dewe çik ê, ma rê vaze. Bo sorun yo, dewlet awk ard, kanal awk ard, randman nêguret. Awka boşa şina. Çira randman nêguret bao? Müteahhit rind nêviraşt. Awka boşa şina. Xeta müteahhit yo îşte. Awka werd içme suyu eynî keza. Yo zî bo karşî de çöplük est. Dewlet ona çöplük kena mîyon arazî ma. Mîyon arazî de 5000 dönüm arazî, 1000 dönüm zî rez. Ya. Bax, rez. Zan, zan apo, fam ken. Rez, affedersin, pîr kutik hetedey. Ma ay rezon xo ra yo xêr nêdî. Ha, müteahhitî rê se vajîme tika ra? Müteahhitêne. Ma xatirê Heqî sane, karê xo rind virazê, karê xo rind bikerê. Gunayên dewijî ra çi wazenê sima? Evet, evet. Ma ci rê va, Apo Memed, ez to ra xatir wazen, raa to ke akerdîye vo, ti so, motorê xo nîse, Çîdemê ke xo rê bigêro. Abi çimon mi ser, abi. Ti nîse Apo Memed. Abi ya Allah. Çênê bê nata bezalê, çênê bê nata delalê, şîme pîyana koyê ma, şîme pîyana dewa ma, şîme pîya koy Dursunî, şîme pîya koy Muzirî. Apo, xêr ama. Xêr mîyan de bî. Se kenî, rehet ê? Çok şükür, îdare kenî. Ha, şikir ki zonê ma zana. He. Va ke na dew kulî, pêro zonê ma qesî kenê. Zazakî yê, Zaza yê. He, ma Zaza zî zanî, Kurmanc zî. He, Kurmancî zî zanî. Tirkî zî ma zanî. E, şikir ki zana. He, çok şükür. Ti kam a, namê tu çiç o? Mehmet Alî. Mehmet Alî. He. Apo Mehmet. Nîya xêr a. Kotî ra yena? Kamta şona? Wina îtya ya. He? Îtya ya. Hînî mîyonê dew ra gêrena xo rê. He. Hînî yo? Ya ma dest ra gêrenî. Emrê xo eb nîya gerîyayîş derbas kerd. He, çok şükür. He? He, çok şükür. Allah to de bo. Peki, Ap Mehmet Alî. Aynen. Ti şeher de menda? Ta şeher de menda? He, şeher de menda. Kot menda? Ya, di serrî menda. Kotî? Salih Baba de. Salih Baba? He. Uca kot ro? Uca tornê mi okul wendinî. He, tornê tu uca ro? He. He. Pek, çi wext uca bîya? Nika uca ra şî da. He? Uca okul qedîya şî. Okul qedîya şî. He. Ti kî ama dewe de. Hînî yo? He, ma dewe. Peki, lê to de kesê to esto? Veyv estî, laj estî. He, estê, şikir ke estê. He, çok şükür. Xizmeta to kenê? He, Allah razî. Allah şerefê dîna var kero. Amîn. Ti kî dîna ra razî ya, qayîl a, hînî yo? He, çok şükür, çok şükür. Çand serrî ya apo? 81. He? 81. 81 serrî ya? He. Peki, Ap Mehmet Alî, ti ta cayê de xebetî ya, gurîya? He. Emeklî ya, maaşê to esta? 65 gêna. He, 65 gêna. He, zaf xebetîya, Heqî mi Ehmed Mehmed rê nuştî. Heqî mi şi. Heqî ti awe de şi. He. Peki ti kot xebetîya? Karaçeşme de xebetîya. He. Adana de xebetîya. Elazığ de xebetîya. Her ca de xebetîya. He. Çi kar kerd? Kurum, gurê to çi bî? Kurum 80 metre yerin dibinde. He, maden de ma vajî, hînî yo? Maden, he, maden. Komir de xebetîya. Nê, komir nê, maden. Ha, maden de. Kurum. Kurum. Peki. He. Krom, krom. Ha, krom, tamam. Krom. Tezî mi ard rê ca. He. Peki, ez zaf zaf teşekkür ken. Allah razı olsun. Allah tim şima de sitar bo. Allah kederê şima medero. Dest xo bidime. Apo. Efendim? Qaytê kot kena? Evet. Kot de nîyadana? Türkçe de konuş, Zazaca da konuş, Türkçe de konuş. Maşallah. Nasıl konuşuyorsa konuş. Tirkî zonena? He. Zazakî zonena? He, Kürtçe zonena. Ha, tamam. Ma Almankî? Almancî nêzano. Nêzano. Ay nêzano. Ay nêzano. Ama ma ziwanê ho qesî. Ay nêzano. Enê hîrê zano zano. Hîrê zano zana. Çi rind. Ez wazen ke ziwanê ho qesey bikerîme. Zazakî qesey bikerîme. Zaza? Eya. Kam a? Ez Hecî Mehmed Şerîf. Hecî Mehmed Şerîf. Şima ser, sarî ser. Apo Hecî Mehmed. Herdîse kerde sipîye. Kerde sipîye la. Ya. 30 serr ra şiya hec ameya. 30 serr ra raver. 30 serr, he, he, erebe de şiya. Qebul Allahî bo. He. Yajnîya mi kî tey berde. He? Yajnîye kî tey berde. Wextî çinê bi, çinê bi, ez tenya şiya. Tenya şiya. He. Ama yajnîya mi nêvake ke mi kî tey bere. Wextî nêşîn cênî. Wextê nêşîyêne. Ha, wextê çinê. Ma nika sonê çira? Enkay şin, enkay ma nişê şorî ki şorî. Berî. Ma aye birusne. Ya şî, lacê xo de pîya şî. Ave lazê xo ra şî. Lacê berd. Lazê to nîyo ke ti vana ke lazê xo de şîye. Canım, lacê min zî tabî, la, lacê kamî. Lazê kamî ma tabî ki lazê. Lacê min la. Apo? Ha, ha. Ama vaze, hata na waxt çi ame, çi şî, zerrê to de çi mend? Allah çinê ma. Ez sanatkar a, marangoz a, atolyeyê min o. Maşallah, maşallah. Evet, kapı, pencere yaperdî. Evet. Ti virastêne, ti virastêne. Berî pencereyê mi virastêne. Berê pencere ti virastêne. Evet, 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 evet. Çok şükür. Allah amro xêr. Allah çok şükür. Amro xêr to do. Çok şükür. Roza kolayê to rê mîyaro. Çok şükür. Allah Teala, çok şükür. He apo delal, tu vake ke verê pencerî mi virastêne, çêver kî virastêne. He. Çêver kî virastêne. Heme çî virastêne. Heme çî virastêne. He. Masa, sapa, kurşî. Heme çî, heme çî. Kurşî kî virastêne. Kurşî, ho, ho, ho. Ho, kurşî çika vana ya. Kurşî de çi esto, çena? Kıyamet kadar. Rotêne, yine rotêne. Tabii, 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 ya, tabii. Ya. Çira de nan werdêne. Tabii. Ve? Çira de non werdêne ya. Çira de non werdêne. Nona xo uza ra vetêne. Uza ra vetê tabii. Allah to de vo, apo. Bo, ino atölye mi? Sanatkara de rind a. No atölye o. Tika atölye tu ya? Tabii. Bo, vaxtê ti vînena bao, atölye xo yo ha. Atölye ya. Ma nika kapan o, sima kerdo kapan. Ya, kapan çok çin. Ma ti saê domanê xo kî nêmisna. He. Doman qeçî nêmusay. Meslegê to. Şî, şî. Têde şî. Pêr vila bî. Qe rind nêkerdê, têde vila bî. Heşt tene, heşt tene lacê mi pêr vila bî. Mi zewjna şî. Têde şî. Pêr şî. Ma keyney se kerd? Keyney çin. Keyney çin ê? Ê mi keyney çin. Hewt lazê tu yê. Heşt laz. Guneke, guneke, guneke. Keyna to ke bibîyêne. Çinê, keyna bibîn anca. Awe adêne to. Keyney çin. Keyney çin ê. He. De Allah sima cêra nêkero. Çok şükür. Ez to ra xatir wazen. Çok şükür. Allah razı olsun. Müsaade dana mi? Allah razı olsun. Müsaade. Eyşo, name Eyşê mi rê weş o. To rê vano Eyşo, Eyşo, name Eyşê mi rê weş o. Gula mi kay kena, destê ho sanena ra. Gula mi kay kena, destê ho sanena ra. Gulê tu yara min a, kulê na zerya min a. Gulê tu yara min a, kulê na zerya min a. Tev gulê lê gulê, gula min a gilore. Tev gulê lê gulê, gula min a delalê. Pî ho rê vaze ma yeme, to rê nîsana mero. Pî ho rê vaze ma yeme, to rê nîsana mero. Maden dağı dumandır. Deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Senî bî? Ey, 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 weş o, weş o. Yaş gözüme. Baş, baş. Burada şena, şena ile şaban yok. Ya çi lazim o ya? Lazim nîyê ma nika. Qeydê ma başka ya. Ê ma dahîna weş o. Değirmen üstü, ya değirmen üstü. Değirmen, kal malum. Kal guza esto. Ha. Kal esto. Kal kam o? Kala Elî dayî nomeyî. Şima jî Elî dayî zaf rind. Elî dayî vaj û her kes. Ha. Elî Dayî nawne şima qal ken. He. Peki, ay merselon verêno pîyer Elî Dayî o zon. Peki, namê to çiç o? Namê mi Şahin. Bira Şahin, ka ez wazen pers bikerî, no kar çik o şima vînenên ya? Ne kar rez o. Rez o. Ma rez kenên, vangur wenî, vangur ben roşenî. He. He. Ma qey nîya kinemê no ewk? Yanî ma vajîme no hêga nîyo, hînî yo. Hêga ebi cit êno remeyene. Ya hêga pey traktora romên, pey gayona romên. He, pey gaya. Ne pey merdimona romên. He. No kî pey her doşa êno gurîyenê ma vajîme, hînî yo? Senê we? Va yanî no kî ebe hermê, ebe doşî êno vetene. He, he, he. Yanî pişte ha, doşe ha. Tamam, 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 tamam. Tamam. E, aynen. Ta kilamî zana? Zana. Maden Dağı. Ne abi, ne maalesef. He? Bu Maden Dağı, o yaşlı ma o zaman. Ha, nika şo milê de ej ew keme. Çiğdem. Kome. Ala nê mîkrofon bija o. Bide, bide. Kuşta to de bira estê. Ha. Halbuki ma îta xo rê bixebitîme ya. Tabi. Biray kasonij o. Çik o? Ay kasonij. Kasonij o? Bira bereketli bo, qewete bo. Allah qewete bido sima. Sağ ol. Tamam. Ez Mehmet Zilfî. Mehmet Zilfî? He. Muhammed Zilfî? He. Çima ser, sarî ser. Bira, ti ma tim nîya erd mîyan de gureyena ti? Mi fehm nîke. Van ke, ti ma tim nîya no kar kena? Ney. Hı. Zew çi kar kena? Zew kî çin. Rezê ma. Rezê sima. Aha. Ma tika qesey keme, o kilamî vano, nîyade ha. Rezê ma, ma mecbur xo, ma xo bi xo kinên. Nî, dama ez sima o, ha. Ha, nika nî ame to de ordim kenê ya. Ha. Ê dîne key karenê sima? Wellay, ma inkay rez kinên. Ha. Rezê sima ke qedîyê? Ha. Ora dima se kenê? Ma şin keye. Şinê keye. Şin Pali. Ha, sima Pali de nîsenê ro. Keyê sima uca ro ya. Ha, ha. Ti zewicîyayî ya? Ha. Qeçe estê? Di tenê. Di tenê? Ha. Keyney laj? Yo laj yo keyna. Allah ci rê sitar bo. Allah razî bo. Ha. Seva yîne, seva nona xo, nîya gurîna ya rez karena. Ha. Çi rind, çi weş. Eyvallah. Mal çi mi esto? Çi çin inkay? Qe çi çin a. Ha. Nika engura sipî ya an jî şawa? Engura sura sipî ya, ziyerda. Maşallah. Heme çeşît esta. Heme çeşît esta. Çi rind. Na enguru ra çi virazenê sima? Ma çi virazên? Bastîyex virazên. Baştiq. Ha. Çi, başmicix, aw, eşkij virazên. Eskijî virazenê sima. Ha. Kenê huşk. Ha. Tîjî vero kenê huşk sima ya. Ma hala virazên. Ha. Sinciq virazên. Ha. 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 Merik. Çi keno derg ya? Ez qesey ken ke, qida, qida. Ez qesey ken ke ti bigurîya. Karê xo dinya de, hadi. Allah Allah. Badêna çay simeme ha. Bade. Namê Zilfî. Soner ha, qeyreno ha, heredîno. Mîkrofon ci rê ta qesey bikero, beno? Ben, ben. De haydi, Soner. Ene, ene. Ya abi ya, bir şey. Ene bira Fezî. Bira Fezî. Abi. Şş, rawde. Ane, tik. Ha. Ane, ane. Ane. Ha. Ha. Nengî kunê xo ser. Tokê xo ser. Ha. Ti çand serrî ya? Ez 22 serrî. 22 serrî ya? He. Allah emro xêr, emro derg bido to. Amîn, amîn. Fevzî, ti zaf araq to ya. Ma şurele cawana. He? Înim va ti zaf araq to. Şurele cawana ma xeftîyay, ma ereqîn. He. He. Yanî ti vana ke pîya ke bixebetîyo, merdim ke bixebetîyo. Yo, merdim bixebet, yanî von alın teri. He. Araqî kî normal o yanî, hînî yo? Evet, normal. Yanî tirkî de ju qese esto, vanê hamama giren terler. O ez ra ra şun, onca ez ereqîn yanî. Fevzî, zewjîya? Yanî. Bekar. Bekar a? Çoma nêzewjîya. Se, çênî çin? Çoma nêcê. He? Çoma nê. Çira? Kênê mi cîn, ez kêno nê. Ha, tu nêcêna, maşallah. Şerefê to var kero. Qey ti qey çêna nêcêna? Wela ene zaman temiz kêna çin a. Maşallah, te ti xirabîye kêna vênena? Wela. Hîn mevaje, hîn mevaje. Feyzî, keynê zerê xo cênê. Hîn mevaje. Vaje ke ez zaf pîyaw de pet a, ez pîyaw zengîn a, ez hînî normal kes begem nêkena. Hîn vaje. Wela ma zengîn nê, ma feqîr î. Ya ti zengîn a. Ça zengîn? Ya kardeşim, ebe no qeyde beno nîya hêga de însan bigurîyo yanî. Ha, belî yo. Ê arkadaşım, ê rejî. Dewicî, dewicî se belî yo. Şalvar, şalvar estê. Lastîkê sîyay estê. Ti dîyo? Allah'tan ma êr şalvar vet. Eşlîga, pantorê, sporê. Êrê mi zona xeber girot şima yên, o ra mi ona yakışıklı gelmiş bî. He. O kenê mi vinîrî. Allah to de bo. Bîrî tîya. Allah to de bo, Allah to star kero. Ma se bikerîme, bîme teşan, vanê ke çay hazir o. Se bikerîme, îndî giran giran, sivik sivik şîme. Çayê xo bişime, beno, nîyo? Beno. He, de hadi, de hadi ma şîme çay bişime. Gelê birayan. O çay hazir. Çi vaco? Lawik vaco. Ah, vanê te lawik vano. Lawik wela Zaza nêzono. Tirkî vaj. Ferq nêkeno. Yanî xo Tirkî. Vaj, vaj, vaj. Nêzona. Tamam, tamam. Müsaade bikerî, müsaade bikerî Feyzî vano. O pêr nêzono. Tamam, beno, beno. Tamam, beno. Demir parmaklıkların ördün üstüme. Kilitler paslandı, aç be gardiyan, aç be gardiyan. Ah gardiyan ah. Her saat başına bu yoklama. Korkma kanatlanıp da uçmam gardiyan, uçmam gardiyan. Ero gardiyan, ero gardiyan, ti mi dest buke, gardiyan ez zana ti se kena. Weş û war bi bira. Allah kemanîye vengê to medero, kederê to medero. De hadi. Bereketli bo hadi sima. Sağ olasın, Allah razı olsun. Ma qewetê şima kerde. Nîyo? Ardimê şima kerd. Nîyo? Ma dest ra honde. Nika ama abla hol nêxebitîyay. Ha, abla hol nêxebitîyay. Lastik va pay kir bir. Ma, ha. Tamam, reyna ke amune, fina ke amune, ez lastikunê şawu ken pay, yen sima de gurwen. De qewetê bi birayem. Ha. Çiğdem, Çiğdem. Mendik, mendik. Mendik a? He, mendik. Ema verci başî. Hew. He, hew. To rê qewete bo. Eyvallah, sağ ol. Ti ma rê çay girênena. Ha, çay girênena. He? Allah, Allah to ra razî bo. Eyvallah, sağ ol. Tu kuma xo bidi naskerdene? Ez Silêman. Ti Silêman. He. Nika Silêman. Nika şîveyê ma tay değişik o, fekê ma tay değişik o. Ez çî van ti fam nêkena, başka cevap dana ya. He. Ê ki ser ken nika ma wîne ya. Tamam. Mi zî fehm ke, tamam. Welo vanê nê jûbîn fam nêkenê. Silêman çand serrî ya? 22 serrî ya. 22 serrî ya. Silêman, anê mîkrofon bigê. He. Verê semaver de ma rê nîya kilama de weşe, lawika de weşe vajî. Lawika weş nêzanê. Vajî ya. Wellahî nêzanê. Lawika weş bi. O zano. He? Nêzan. Vanê ke Silêman ti bekar a, ti bekar a. Ez bekar a, gêren cinî. Cinî gêrena. Ez gêren cinî rind. He. Ero, cinî rind gêrena, kêneke gêrena. Kêneke rind. Nika, o kî beno, çira lazim royne? Cinî, jü name o, cinî. Vanê ya kadın. Çira vake ke keyna? Keyna rind. Ya, keyna. Vaje ke Çiğdem Xanim, malumatê to xelat o. Çimke qey her manayê çî esto. Keyneke ke va ke hona ke nêzewejîya. Eke cinîye ke va a xanim a, zewejîyawa, merdê xo esto. Bi zê tirkî fam, zê tirkî nêno fam kerdene. Nê, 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 nê. Onca kî jîyo, jîyo. Ya ca... Jîyo. Jîyo. Ca verd keyna mena. Yew cinî en xal, yew cinî tim hîron di tena cinî ez gin. Cinî keyna. Süleyman. Qey? Nêbeno. Tabii ki nêbeno Süleyman. Qey di tenê darin? Nêbeno. Süleyman, heqa her kesî yew. Ya di tene. Yewa. Ay ra bîn çin. Tamam, ma yo. Mikrofon bide Silêman. Ti zaf qal ke. Silêman hona. Persê dezay. Silêman hona 22 serrî yo. Silêman nika ra na, eve na serrê xo, eve na yaşê xo vana ez terû cên. Ez vajî Silêman hîrê çar tene ano. O ano. Çimê dey ra belî yo. Çimê Silêman ra belî yo. Semaver TV, Semaver. Hadi, hadi, çay poz. Semaver, çay poz. Bira, bira, tayê kî ti qesey bike. Ti kam a? Ez Ehmed a. Ez Ehmed a. Çima ser. Ez a pey pey Değirman da. Devamlı uca ya. Devamlı uca. E, devamlı uca. Uca se kenê? Uca ma arê xebetnên. Ardon vejên, lazut vejên. Maşallah, lazut xeylê. Ma berxul vejênî. Ma arpe tehnênî. Maşallah, maşallah. Heme çi esta. Her çî esta. Heme çi esta. Nika vake ke na cor de dewe de findiq estê. Findiq dewa ma çinî. Findiq estê. Çin, dewa ma çinî. Jêde Karadeniz de estê findiq. Ba, findiq dewa ma çin. Dewa ma ungur esta. Say esta. Bo findiq ini kuera cêrî o bina ca esmîne rezon ca dest. Îtya çin. Ha. Ya. Îtya çin. Sima qeyda Karadeniz çi? Karadeniz ardo tika. Ha. Enker ya. Ma di tiya sobna ekin mekin est. Sobna çina est. Çek çin şima Tuncelî çi şima dana zaf zê ma. Baw, baw, wext qediya, wext. Name ez zan. Sabahattin o. Sabahattin. Ino, Sabahattin çi kar keno? Tebera xeftî normalde. Wendiş çin o Sabahattin? Nê, tebera xeftî. Şono dawar. Şono dawar. Dawar keno. Nîyo? He. Allah tey bo. Ti zewejîya? Nê, bêkar. Oy bêkar. Ya ma vajime, gencî na mintiqa pêro bêkar ê ya. He, ulan. Qandê başlix ra key de mendê. Ne, hayır, az değil yani. Hayır, ne. Ena ma roze tene. Ha, roza xeyr ma vajime. Xeyr yê ser ma vajime. Çayê ma hazir o? Hazir, hazir. Hemen. De hadi, tamam. Kamera kapan bo. Ma kamera ra dest bihejnime. Dest bihejnime, dest bihejnime. De hadi, Keşke sora xemeriya, bine beline bena. Keşke sora xemeriya, bine beline bena. Mama xo ama teber, xo çire ber bena. Mama xo ama teber. Ya hiç nêxeftîyay. Nêzon bixeftî. Ya nêzon bixeftî. Met ya maz gure ma ra kerd. Abi şima ya gure ma, maz gure ra kerd nêxeftîyay ça. Yewna saet bê, biz ma res biqedî. Ma betley. Senî? Hurîne ya. Çay? Erdîşa mi hurîna. Erdîşa to hurîna? Neyse, bername kapat. Kapan kerime. He. Nîyadoxê ma delalî, ewro kî ma ra honde bername qedîye, xatir wazeme, some tepîya yeme, tepîya çewûnê sima rê beme meyman. Hata o waxt sima bavokê Heqî yê. Manzara peynîya ma, şima ewk mekero, ma vajime, raşt kerime, zê Dêrsimî asena, ama Dêrsim de nîme, hetê Palo derime, verê Çemê Murad derime, pird serime, îta ra şima zaf zaf selam keme, hatan programê newe şima bimanê wertê xêr de, wertê weşîye de. Xatir ve sima.